саламығығыз. Эфирда яңлықтар, студияла Лилия Дәлбаева. Республиканың бөтә қала райондарында управдом форумдар узгарыла. Уларда торлак коммуналь хужалыкларының эшмәкерлектәре барлана. Билдәле, иң беренче нәүбәттә күп катлы йортларда яшәүчеләрнең йылылык өчен түләүләре буенча һораудар кузгатыла. Сибай қалаһының балалар ижады үҙәгендә үткән форумда ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Абзалов, баш РТС, мәғлүмәт иҫәп касса үҙәге йәмғиәте, халыҡты социаль яҡлау республика идаралығы етәкселәре, Экосити йәмғиәтенең Сибай ҡалаһындағы вәкиле, йәмәғәт советтары рәйестәре ҡатнашты. Форум 3 майҙансыҡта 2020 йыл аҙағында һәм 2021 йыл башында йыллыҡ өсөн түләүҙәрҙе иҫәпләү, ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтары менән яңыша эш итеү һәм башҡорт ихаталары программаһын тормошҡа ашырыу буйынса бүленеп эшләне. Присутствовали старшие по домам, где произошел наибольший рост. Присутствовали ресурсоснабжающие организации, управляющие компании. Форумға йылылык өсөн хактар ныҡ артҡан күп ҡатлы йорттарҙың яуаплы вәкилдәре саҡырылды. Кешеләрҙең һорауҙарына энергия менән тәьмин итеүсе ресурстар идарасы компаниялар етәкселәре, йәмәғәт палатаһы вәкилдәре яуап бирҙе. Минең уйымса, сарала ҡатнашыусыларҙың 90% хәлде аңланы һәм уны милек хужаларына аңлатыр тип ышанам. Кемдер һорауҙарына яуап таба алманы, кәңәшмәләр залында уларҙы белгестәргә еткерҙе. Баш РТС йәмғиәтенең теплосбыт предприятие начальнигы Альбина Каримова йыйында ҡатнашыусыларға 2019-2020 йылғы йылытыу миҙгелендә республика муниципалитеттары факт буйынса түләү яңы ысулын ҡулланыуын аңлатты. Яҙ көнгә ҡарағанда ҡышҡы айҙарҙа хаҡтар юғары була. Тариф яғыулыҡ һатып алыуға газ, электр энергияһы, һыу һәм башҡа ресурстар һатып алыуға, йылылыҡ селтәрҙәрен хеҙмәтләндереү һәм ремонтлау, эш хаҡы, һалым һәм мотлаҡ түләүҙәргә киткән сығымдарға ҡарап билдәләнә. Был хаҡта тулы мәғлүмәт менән Башҡортостан Республикаһының тарифтар буйынса дәүләт комитетының рәсми сайтында танышырға мөмкин. Форумда ҡаты көнкүреш ҡалдыҡтарын бәйле мәсьәләләр ҙә ҡаралды. Кешеләр шулай уҡ яңы һайлаған депутаттарға йышыра халыҡ араһына сығырға, уларҙың нимә бурсыуын күҙ уңында тотоуы, киҫкен мәсьәләләрен хәл итеүҙәрен үтенде. Төрлө ресурстар менән тәмим итеүсе йәмғиәттәр етәкселәре аралашыуға асыҡ булһын, эшмәкәрлектәрен күрһәтеп алып барһын, телефон шылтыратыуҙарын яуап бирһен тигән теләктә ҡалды. Сара һуңында Управдом Республика форумында делегаттар һайланды. Йәмәғәт эшенән ситтә ҡалмаған бер төркөм әүҙемселәр ҡала хакимиәтенең почет грамоталары тапшырылды. Байрас Байбулов, Гүлдар Ҡадаева, Александра Юрина, Радмир Иҫанғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһы предприятие, ойошма, учреждениялары 2020 йылғы эшмәкерлектәренә йомғаҡ яһауҙы дауам итә. Ҡаланың ЗАГС бүлеге лә ошо көндәрҙә йыл дауамында башҡарған эштәрен барланы. Былтыр ЗАГС бүлеге бинаһы яңыртылыуы иң ҙур ваҡиға булды. Бүлек начальнигы Айгөл Бохарбаева бинаның тышҡы йөҙөн үҙгәртеү мөһимлеге мәсьәләһен күптән күтәреп килде. 2020 йылдың көҙөндә Башҡортостан Республикаһы башлығы Ради Хабиров һәм хөкүмәттең премьер-министры Андрей Назаров был идеяны хуплағас подрядсы ойошма эш башланы. Декабрь айы аҙағында бында капиталь ремонт тамамланды. Эш барышын Сибай ҡалаһы хакимиәте башлығы Рөстәм Абзалов айырым контролдә тотто. Граждандар хәле акттарын теркәү бүлегендә иң ҡыуаныслыһы сабый тыуыуын теркәү. Әйтергә кәрәк, ҡалабыҙҙа былтыр игеҙәктәр күпләп тыуған. Бөтәһе 7 ғаилә игеҙҙәргә ата-әсә булһа, бер ғаиләлә бер юлы 3 ҡыҙ бала донъяға килгән. 2020 йылда Сибай ЗАГС бүлегендә 695 тыуыу тураһында акт теркәлде. 307 ғаилә барлыҡҡа килде. 32 кеше үҙенең исемен йәки фамилияһын алмаштырҙы. 230 ғаилә тарҡалды. 100 баланың атаһын билдәләү тураһында һәм 994 үлеү тураһында акт теркәлде. Граждандарға 655 ҡабат тыныҡлыҡ һәм 2213 справка бирелде. Коронавирус пандемия осоронда ЗАГС эшмәкәрлеген туҡтатмаһа ла, күп кенә кисектереүҙәр индергән. Әлеге ваҡытта ла рәсми рәүештә никахтар теркәлеүендә 5 кенә кеше ҡатнаша. Гүлдар Ҡадаева, Лилия Дәлбаева, Радмир Иҫанғолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡалаһының халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә художестволы эшмәкәр коллективтар араһында уҙғарылған смотр конкурсына йомғаҡ яһалды. Ярышта кемдәр ҡатнашыуын, күсмә күбектең кемгә эләгеүен киләһе яҙмабыҙҙа ҡарай алаһығыҙ. 2020 йылда халыҡ мәҙәниәте һәм ялы үҙәгендә Сибай ҡалаһының хеҙмәт коллективтары араһында ҡаланың 65 йыллығына арналған художестволы үҙешмәкәрлек конкурсы ойошторолдо. Әммә көтмәгәндә башланған коронавирус пандемияһы арҡаһында сараға йомғаҡ яһалмай ҡалғайны. Сиргә бәйле хәл тотороҡланғас, конкурсты ойошторусылар уңышлы сығыш яһаған үҙешмәкәр коллективтарға билдәләп үтте.
Конкурста катнашу өчен 42 заявка кабул ителгән. 130дан ашу концерт номеры каралган. Жюри вокал, хореография, инструменталь фольклор сыгыштары, кул эшләре күргәзмәләрен югары баһалап, һәр юнәлеш буенча җиңүчеләрне билдәләне. Баһалаганда мен уларның ихласлыгына кыланып утырдым инде. Улар халык сан итеп йырлайлар. Шул хәтле матур итеп инде. Һәм Сибайдың 65 еллыгына арналган улар күбеһе минең ярымды, нурлы ярым Сибайымды башкарып сыгардылар. Хор менән башкардылар, вокаль ансамбльләр менән башкардылар һәм солистлар башкардылар инде. Мин шуга куанып утырдым. Минең дә эшем күренеп калды. Конкурста айырыуса балалар баксалары коллективтары әүдемлек күрһәтте. Шулар арасында Тирмәкәй һәм Акбудат балалар баксалары уңышлы сыгыш җиһаны һәм еңүгә өлгәште. Без был конкурска бөтә коллектив менән әзерләндек. Жюри әгъзаларына без халык инструменталь ансамбленнән, халык көйләреннән торган тезмә әзерләнек. Һәм безнең хезмәтебезнең бушка китмәне, без лаеклы рәвештә беренче урын алдык. Предприятие һәм оешмалар арасында халыкка социаль ярдәм күрсәтү республика үзәге беренче урынга сыкты. Махсус урта һәм югары белем бирү уку йортлары арасында БДУның Сибай институты алдынгылыкты беркемгә лә бирмәне. Мәктәптәр арасында Ирәндәк лицее коллективына тиңдәр булманы. Алтын касабаһының иҗади коллективы бында сарала тәүге тапкыр катнашып, югары баһа алуларына бүләкләү вакытында сикһез каваныз кисерүләрен яшермәне. Бүген мәдәни тормышты художестволы үдешмәкәрлектән тыш күз алдына килтереп булмай. Хезмәт коллективтарының төбәгебез куәтен арттыру өчен ныкышмал эшләү менән бер рәттән йырлап бейеп күңел асаудары һәр берсенең йыр-моңга маһир булуы мактауга лаек. Шулай итеп конкурстың гран-пригына һәм күсмә кубогына Сибай Үдәк дәвахана коллективы лаек булды. Төрле жанрдардагы сыгыштар, костюмдардың сагылыгы менән алдырган конкурс калабызда талантлы кешеләр яшәвен исбатланы. Быелгы ярышта ла улар яңынан-яңа концерт номерлары менән сыгыш яһар дип ышанабыз. Гөлдәр Кадаева, Лилия Дилбаева, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңалыктар өчен. Ошының менән яңлыктар сыгарылышы тамам, ә безнең сюжеттарны һез социаль селтәрләрдә, ВКонтакте, Инстаграмда һәм Сибай ТВ YouTube каналында карай аласыз. Һеҙҙең менән хушлашам, киләһе осрашкандарга тиклем һау сәләмәт булығыҙ.